Panyima pa ngendu ne dibikila divu bikala bajinga bua kusombesha bantu ku mbanza yabu muande kauyi muikala muye kumpala nansha, bena C64 nyeu bayi kuetangana mu tshiwanji dituku dia makela adi bajadika kumpala kua bantu bua se bayayi kufunda mfumu wa ditunga dia Kongu Felix Antoine Tshisekedi mbua luidi ludi muikala luangata bua kumona mua kushintulula mukanda wa tshibunga ditunga dietu dia Kongu wa mungalata. Tshinkuata bulunda hanga tshia ditunga dia Kongo wa mungalata ne ditunga dia mutanda wa muena Amerika dimanyisha nye dia ikulohoka bua bidi bikala bitangila aba bonso bikala bihata mu ditunga dia mutanda wa Amerika bakidila ku ditunga dia Kongo wa mungalata. Nushala kumanya bua se bilondeshela dimanyisha dilokela mu nzubu mumikila mianda ya dikumambila dia bukalenge bua ditunga dia Kongo wa mungalata bayi kuleja bua se Mbulamatadi udi muikale ujadika bunene butshiama ha kuleja bua se bantu bonso bavua bikala balua muetu mune mutunga dia Kongo lata bu bihata mu ditunga dia muana wa muena Amerika bobo aba bakadi bamona kupingana ku mbanza yabu. Belebelela wa tshiamala bakupa peba wapangana batedi basue batedi bana kunanga balondi ba ngumu muakulu wa tshiluba tshikondo ne diba tshia kumanya tshisombe tuetana nenu bua kunuhesha nayi Mu muakulu eu wa ku dibela, tuyikangula nunku bua kunuambila bua se, bena tshisumbu etshi tshia tshididi tshia batontomonyi ba ditunga dia Congo mulata babikila bua se mbena C64 badi bikala nunku eu ba Sesanga, ba Kabund ne aba badi bikala bu mudi ba Martin Fayulu nye bavua bikala nunku hanyima ha luendu lua matuku avua bikala baleja bantu mu dituku disatu dia ngontu bikala nende bua se bantu kabayi mua kulohoka muanda eu Kauyi mulohola biheta biakana nansha, baye kabidi kupita kumpala kua bantu munudi bikala nubitangila ku bindidimbi amu, bua kuambila bantu bua se, dituku dia tshitema dia ngondu muisambombu utudi bikala nende eu, bobu ni baya lubilu nungu eu mbua kuya kufunda ne kufikisha mukanda wabu wa majinga abu ne butontomonyi kumpala kua tubadi tukulu tua ditunga dia Kongo tudi ne makokesha a kumona mua kulumbuluisha mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi, bualu yeya eu ke udi muikala muele dikombo mulu dia kumona mua kuenza ne muenda monsu bua kushintulula bukenji bukulu bua ditunga dietu dia Kongo mualata. Muine muanda eu kawena muikala uladika bantu tulu nansha. Nushala kumanya bua se bobu badi bikala batungunuka ne ngendu ya baleja kabidi bua se matuku atshi avua kulua kumpala ne balua nunku bua kudisangisha hanyima ha tshipalu tshia difuila dipanda ba ditunga dia Kongo mualata bua kumona kabidi bua kusonsola bantu bungi kabuyi kubala bikala ne tshia bua kuenza bua se bamona mua kuya nunku bashindikija mu luendu elu lua kumona mua kuya kufila Majinga abu kumpala kua tubadi tua ditunga dia Congo Mulata bua kumonabu mua kulumbuluisha mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lumu luibidi ngelu luikala lutangila bena Mukelenge, bena bitendelelu bishilashilangana bavua bikala ha badisangisha dituku dia lelu nkuakana ka hambelu ha tshihalu tshia bafuila dipanda. Nushala kumanya bua se Ejiba ya Mapia ne bena dienda bonsu bavua bikala bafika ku luseke eku bela mpandalala, bimba misambu, babikila bena bitendelelu bishishilangana ne bana bonso ba munda mua ditunga dia Kongo Mulata. Bionso ebi mbua kubasonsola bua se pamue tuikalayi mu nyima mua mfumu wa ditunga dia Kongo Felix Antoine Tshisekedi ne mbulamatadi wenda bua kumona mua kuleja bukole bua kumona mua kuenza bua se mukanda wa tshibungu wa ditunga dia Kongo Mulata umone mua kushintuluka muaba bavua bikala badisangishe kudi bena ekeleziya mishishilangana ya Nzambi wa ba muoyo, bena Mukelenge bu mudi bamfumu ba kabukulu bavulavulayi bavua bikala baye kuntu eku ne bakuabu bantu bavulavulayi bafumina mu miaba bungi kabuyi kubala ku dibikila dia bena kasumbu ka CCN kadi kikala kafukibua kudi Ejiba ya Mapia ulomba nunku kudi bantu bonsu bua bikala bangata diyi bu mudi bamfumu difima baleja bua se bikengela muntu yonsu amona mua kuimana kulu mu luidi lua kumona mua kushindikija luidi elu lua kumona mua kuenza manshintu a ditunga dia Kongo-Molata mu muanda eu udi muikala utangila nanga nanga kushintulula kua mukanda wa tshibungu ne meyi ne mikandu ya ditunga dietu dia Kongo wa Joseph Kasavubu. Lumu lukuabu ludi lukale lutuambula ha Busatu Bunsantu bukale busangisha ditunga dia Kongo Molata, bena HCR ne aba badi bikale nungu eu bena ditunga edi dia Burundi bavua bikala bapetangana nungu mpanyima pa tshiwanji tshia matuku abidi tshivua tshikala nungu tshibasangishe bua kumona mua kunananganya bidi bikale bitangila muanda eu wa kumona mua kuakidila badi bikala banyemena mu matunga ba benda muetu mu ditunga dia Kongo Molata, ba mu ditunga dia Kongo bamona mua kuhingana mu ditunga edi, ba ditunga dia Burundi bamona mua kuya mu ditunga diabu. Muine muanda evu muikala musangisha nunku Jacquemain Shabani edi muikala mena muomekela mianda ya mikalu ya ditunga dia Kongo Molata hamue ne nyanenda wa ditunga edi dia Burundi. Mu muaba eu kuvua bena HCR ne Eve Bazaiba edi muikala nunku mena muomekela enda mianda ya ngikadilu wa bana ba munda mua ditunga dia Kongo Molata bayi nunku eu Kunananganyi ne kuheta biheta biakana bia kumona mua kuheta mishindu yonso ya kumona mua kusangisha mfualanga ne kuenza malu onso adi mikala abikidibua bua se bantu aba bonso badi bikala banyema matunga abo baye kusanganyibua mu matunga a ba benda, bamona mpindieu bua kumona mua kuhingana mu matunga abo bu muaba wikalabu tshia kuhetangana ne ditalala kashidi ne tshiendelela. Anu mu mianda mikale itangila bulunda bua ditunga dia mutanda wa muena Amerika ne ditunga dia Kongo wa Mulata, nshala kumanya bua se, matuku mashala anaka bavua bikala nunguewu baya kuakidila muetu munene mu ditunga dia Kongo wa Mulata. Aba badi bikala nunguewu bipata mu ditunga edi dia mutanda wa muena Amerika hadi atu bikala tuyikilangana nenu apa. Mbulamatadi wa ditunga dia Kongo kumbukila ku dimanyisha difumina nungu mu bilo bia mene udi muikala mumikila mianda ya butshi kumambila wa ditunga dia Kongo Mulata Patrick Muyaya bayi kuleja bua se bantu bonso aba bavua bikala bafika muetu munemu kutuadija mu dituku disambombo dia ngondu muinayi wa tshidimu wa ushadila bakavua bamana kupingana nungu eu munda mua matunga abu. Bionso ebi mpa kumona mushindu kayi uvu ditunga dia Kongo Mulata dikala dijinga hadi kunemeka meyi ne mikandu ne diumvuangana divu dikala ditompokomba hangatshi ha ditunga edi dia Kongo wa bangambua ne ditunga edi dia bena mutanda wa muena Amerika. Lubilu batangila ku Katanga wa mikuba ku kana kanushala kumanya bua se bena tshisumbu tshia tshididi tshia da AD Rev etshi tshivu tshikala nunguewu tshisumbu etshi tshia muena muabu Jacques Kyabula Katwe uvu muikala nungu nguvena wa tshifuminu etshi tshia Katanga wa mikuba. Tubikala tuambangana apa hanyima haye mumana kutua tshiala mu mukanda wa kumona mua kudiumbusha mu ngwasa wa bukalenge nansha muvu bikala bamuikishisha nunku kudi mfumu wa ditunga dia Kongu wa mungalata. Nushala kumanya bua se atu bikala tuambangana apa bena tshisumbu tshiende etshi nyeu bayi kuenza dibala ne bujadiki kumpala kua bantu baleja bua se bobu babenkashi ne tshiendelele muanda wa kumvua dina dia Jacques Kyabula Katwe munda mua tshisumbu tshiabu tshia tshididi. Bionso ebi bikala bamudiula bua se udi muikale ne mutu mukole, muikale kabiyi kayi ulombola tshisumbu etshi biakana nansha, wenza malu adi kayi mikale asankisha bantu nansha, kayi muikale kabidi unemeka meyi ne mikandu ya aba badi bikala munda mua tshinsanga etshi tshia ku mutu tshia Union sacree nansha. Hamwe ne muanda eu, ke bualu kayi bayi kujadika bua se, kutuadija ku dituku dia lelu, bantu bonso ba munda mua ditunga dia Congo mulata bajadika bua se, Jacques Kyabula Katwe mmumana nunku kuvila kashidi ne tshiendelela kudi bena dienda bu muvu bantu bashilashilangana bikala pabu muvu Petelo muikala nunku eu muvila Yesu mu tshikondu tshivu muikala penda mulua panshi pa buloba. Lubilu batangila ku Ituri bua kunuambila bua se muanda udi muikala utangila bubedi bua Ebola udi muikala utangila bantu bashilshilangana ba munda mua buloba ne bukua matunga nansha aba badi bikala bena tshiapu etshi tshia Monusco. Nushala kumanya bua se dikunji wa bena Monusco wa Wanaka uvua muikala muye nungue kupetangana ni nguvena mulombodi wa tshifuminu tshia Ituri muena muabu Johnny Luboya Nkashama mu mesa a miyuki abu bavua bikala bateka muanda eu bua kumona mua kupeta diambuluisha kudi bena tshiapu etshi tshia Monusco badi bikala abu badisonsola kashidi ne tshiendelela bua kumona mua kuambuluisha bantu mu kumanya mushindu kayi wa kumonabu bua kuehula tshiotshina tshipupu etshi tshia Ebola ku luseka elu lua Ituri. Mukua muanda ngeu wa kumona mua kuambuluisha bantu bonso kabidi badi bikala pabu badifila kashidi ne tshiendelela mu muanda wa kukuakidila babedi ne kutabalela aba bonso badi bikala basama bobuina bubedi ebu. Kadi mukenji wa bena tshiapu tshia Monusco uvua muikala muakidila biakana kudi Johnny Luboya Nkashama uvua muikala mubela kalumbandi udi uleja lulamatu luenda lua bena tshiapu tshia Monusco. Ulomba kabidi bua se, lulamatu luikale kabidi munkatshi mua kumona mua kutekibua bidi bikale bitangila nkuatshilu wa mudimu wa masalayi a bena tshiapu tshia Monusco ne aba bena bifulu bia bule mu tshibadi etshi tshia Ituri anu mu kipatshila ka kumona mua kujikija buntomboji. Tuakule mpindieu mianda ya kuangata bantu badi bikala bajinga kukuata mudimu wa bumpulushi mu ditunga dia Congo Mulata. Direction didi dikala ditangila mianda ya diakidila dia bantu anyi ressources humaines muakulu eu wa fuatshakafuatshaka dia mpulushi dikunji wa ditunga dia Congo Mulata bayi kuela lubila balomba nungu kudi bana bonso ba munda mua ditunga dia Congo badi ne dijinga dia kumona mua kumanya mudimu wa bumpulushi bua se bamona mua kuya nungu eu kudifundisha kumpala kua tshiapu tshinena nayi tshidi tshikala Tshiomekela midimu eyi ya bumpulushi munda mua ditunga dia Komolata nana muetu mune mu tshimenga tshia Tshinsansa. Dimanyisha dikala dilomba bua se aba bonsu bikala bua kulumanya mudimu ewu bu mudi aba ba adjudant, aba badi bikala mua kulumanya midimu eyi ya basombela babikila bua se anti-emeute bonsu bamona mua kuya nunku kudifundisha mu kipatshila ka kumona mua kuenza mpulushi wa dikanda mpulushi mukole wikala ne tshia bua kuambuluisha ditunga dia Kongo Molata mu mianda ya kukuba kua bantu ne bintu biabu. Atu bikala tuamba naba badi bikala balomba ne eu yonso wikala ne tshia bua kulua ikala nangananga muana wa muena Kongo wa mungalata ne mikanda yende idi mikale ijadikibue bua se yeye eu udi muikala muana wa muena Kongo mpulushi muimana kulu bua kumona mua kulongolola mianda ya midimu ya mpulushi bikengela mu nsongalume yonso ya bitenda kutuadija mvula 15 baya batangila too ne ku 25 bobu apa ke badi bikala bindila bua kuya kudifundisha kumpala kua tshibambalu tshinene etshi tshikale tshikuata midimu ya mpulushi muetu munemu mu tshimenga etshi tshia Tshinsansa mpuila mambu. Batedi basue batedi ba kunanga tuasakidila ku mbanza yenu bua ntema inu bikala nufila ku ngumu muakulu wa tshiluba kuetu kune ku SV Television. Shalayi biakana. Mulopo Maweja-Nangila atulama bonso, tumonangane kabidi lubingu lukena tshia bua kutuadija ku mpala. Nzambi ashala nenu ku mbanza yenu.